Bank along voreng ahoi amen pen palongpipon pu pen kedukdet arat atum aphan Dhonsing Timung lapen Bidyadur Phukan atum lakh lakh atangka kacho-en pu alam keklang. Inglong Upper Daigrum Lukhiram Ronghang havar arat atum pen thurpak pen tovar lapen dolok kacheselam pon. Diphu Rongsopi Post Office pen bus kepasang adung hetlong kedo over bridge along kelang bang kavedet ajoksi pamenthu aphrang. Baithalangso Serdihun Aklam along anti drugs aphuthak cheroktok amei paman pon. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbi Anglong along sitame inut banghini atum kedukdet Karbi arat atum aphan voreng ahoi nangpalongpipon pu pu pen kedukdet arat atum pen sitame ahem arit longle phelang chejor chot pen sitame labangso lakh lakh tangka chopidunlo. Lapuson thakthaksi inut Dhonsing Timung abang sitame Diphu along The Assam Bambukhi Samabhai Samiti Limited Private Bank a branch sitame ingpuponlo. Lapen labangso a branch along sitame mate labangso a bank along sitame kedukdet arat atum aphan voreng ahoi nangpipon pu pu pen ke bang 300 sosi arat atum aphan lakh lakh atangka cho-en pensi chongthuipondetlo. Kedukdet arat atum aphan voreng ahoi amen pen lakh lakh tangka cho-en pu alam keklang ajok pensi Diphu along labangso bank a branch asai hem along sitame government atum pen inghapon cheklo mate seal pondetlo. Labangso alam kelong tangka kechopidunvek abangphu bangphi atum pen sitame Paipai niphai 27 arni The Assam Bhumukti Samabhai Samiti Limited Diphu branch asai hem along sitame kachesong asai kedengpon. Inut banghini abangphu bangphi atum ke tangka kachopidun pen sitame voreng ahoi abang ke choklemdun longlo. Puvoiphit sitame alanglitum labangso voreng ahoi aningkan arjon choklemdundet puvoiphit sitame chiklo ejon sitame alanglitum aphan bainong sitame piponpelang. Lasi alanglitum kelong nangji atangka lapen alanglitum pen voreng ahoi aphan kachopidun atangka sitame chelongvek nangji pusi alanglitum pen pherangke athengno ningjepon. Ipan abangke, neke-en abangke Raju Teron he. Anke dak abangke bangkethom do, pini ke-en ke he. En jamnat atum he. Inut ke Dhonsing Timung lo. Inut abangke Babul Terang lo. Latum si pu chepachoi lapu lapu ajat he pini ke. Dhonsing Timung pu abang kopi arpu lo? Lake divisional manager. Dak, oh, Hills District he. Terang pu abang anda? Lake inspect additional. Nangli ko-an lo pidun? Neli ke 60,000 he. Tangka kepi ahut pini agreement si? Oh, jate agreement ave la. Pini ke la, pini apot tangka nangpinon mo nangtum la salary lahai longpo pu ajat le he. Ning chepadingnon ai si nangpuchot, anke chehanglo pute di. Anke thalang, non chinghong tha ponsi, jo non ke office of inquiry check lo. Anpar ke itum abang tangka nangpi le non abangke. Nangli cash ma kipi mate online transaction si? Neli ke, neli cash si pi. Neli so tangka kiru pi nangchak nangliphan ante? Neli nangchak ke lapulo. Non ko la first abang ke salary longle, next month abang salary longpo, la-an an pulo, pulo he. Kecheng ke la-an pulo, apar ke to chok netum ma choklo pu ajat le he. Klem bom, klem bomlo, apar ke la chapor dam bom, dam bom, non ke ningkan se par thuli jo. Salary ek toka ta longle non puta. Nangli so tangka kipi ahut hedi, koson ni laso mi chini lo nangli? Chini mane office abang lo, anke son son pini abang men charjulong ajat le he. Ason son job vacancy do, lasi netum ta nanghumri lo dak he, neli bong pen he. Vanglo anke dak arjulo, ke Raju Teron pen pini lo. Ma labang first pulo. Vacancy do ma pu, do, kopi post lo pu lahai han ason do pu FA lahai do pu ajat le he. Ma neli ta join dunlo, apar ke first starting ke 10,000 pilo lake. 10,000 pen ke nangputhulo. Bad baki tangka ke nangpisrang kalte nangli ke job longlelo pu ajat le he. Amat next ano 3-4 din pen nangpi ko 50,000 thondunlo neli. Isi lama arjulang nang la tangka kipi ahut ke pini receipt te pison do ma? Oh, receipt jata nangpipe. Nangte nang la job klem bom pu nangliphan pini I card son pison do ma? I card ke do. Kalang ma? Nangli ningkan ko-an klem tangte? Ningkan isi sosi chetlo. Laso angbong salary ko-an tangte? Ek toka ta longlelang non puta. Kalang ma? Kedukdet arat atum pen sitame labangso voreng ahoi choklemdun longji bon pu pensi alanglitum longle phelang lapen ke bang along sitame tangka ahut choram chot pen sitame lakh lakh tangka chopidunlo. Bonsitame non abang ke labangso asai hem sitame ingkir, bonsitame non abang ke labangso asai hem sitame ingkir thuklinglo. Labangso laso alam kelong mate alanglitum atangka kechovek abangphu Dhonsing Timung lapen ke Bidyadur Phukan atum aphan nep ingnang ponvek nangji pusi alanglitum pen sodak pen kehang pon. Lapen labangso alam aphuthak sitame sodak pen akangsai kelongponji aphan alanglitum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chetongdamsi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame pinpur alo pajirdamlo puta pachinipon. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame labangso aphuthak sodak pen akangsai kepipon longji aphan cherap chetodunpa puta lamchak chepiponthu puta pachiniponthu. Lapu-an chot cheklang alanglitum pen lapunat Diphu Police Station OC aphan sitame pinpur alo sitame pajirdam-etlo puta puthot pherangke athengno pachiniponthu. Anke ardi kulidun ave athe neli ke ladak Assam Bahumukhi Samabay Samiti along keklemdun a-employee lo. Apotsi ladak abang ardi kepathap mane alangtum aphan, rat atum aphan nanglitum laso bank along loan jongsi nangthapdun pusi ladak step by step akam keklempon do. Ardi kepathap labang ke agent atum aphan si arpu kepek, nanglitum agent netum hai isi training hisap nangkepi do do hop. 1 week along pen ekbar Guwahati pensi monit kevangpo, netum aphan training nangkepi, lahai anta nelitum aphan do. Apotsi la agent atum aphan abang ke ardi pakhuli toipo, latum rat atum aphan nangtum rung man thandamnon, laso bank along si la-an an atangka nangthapdunlo pule putangte mo maturity ta la-an longji lapen nangtum 2-3 months ute nangtum aphan loan nangkepidoji. Laso alam aphuthak pensi latum agent ladak te kom se kom ta 40-50 jon ke dokokji. Laso halatum abangsi along along dukan hitame dungdampo, thandampo, laso pen dak poisa nangthapdunpo, anke laso pensi alangtum abang ke piji pulo ta non puta ardi kethap atum tame longvangvedetlo. Rat atum ko-an lo ne kesung non apor ke agent atum aphansi halatum abang ke nanglitum office ke seal check lo already. Apotsi lahai tangka komatlo nai chipipo. Lahai question ta rat atum dokoklo. Lasi dak office keklemdun ke a-employee pen chenglok, a-agent pen chenglok ta kesunglo. Lapen netum pen upline senior atum an ke office divisional manager ta lo, additional manager lahai atum anta angton pen alangtum ke dak Diphu pensi kat-et, lasonsi netum birta longlo. Laso alamthe aphuthak pen nelitum tame office angbong chingvaithusi nelitum ke ladak FA lo, LDA dolo, accountant dolo, lapusi nelitum tame phone che-contact pen ma nelitum chehang pen itum kadokave tangka poisa kethapdun atum, loan kepidun atum an abang ke itum aphansi non abang ke nangkarju dokoklo. Lasi laso alam konatsi netum clearly pen longpo pu alam ta dolo. Lasi nelitum alanglitum aphan phone pen contact bom tame longle, masi legal notice alangtum aphan pothailo. Legal notice pothai pen sitame alanglitum kevangvedet ajok ako nelitum OC along sitame dak Diphu thana OC along ta damlo, sir aphan non ta nelitum kedam a-proof anta do-et, lasi laso sir aphan ta alo pilo, masi sir abang chok nelitum ripo, laso monit aphan pulo, alanglitum phone korilo. Laso pen neliphan phone nang-call lo. Nangli abang ajat step ta en-ik nangnelo, netum vang pen nangchipipo pu masi la-an adin ta netum alam pangsamrilo. Lapusi chonghong-ik bomlo, sitame non pulo ke ta alangtum chevang thekthedet. Masi la non abang ke nelitum kadokave tame Assam asor kachesong alongsi netum dak Karbi Anglong arlo pen sita netum ta halatum pensi line kuri nangkoklo. Athe tangka ke kadokave tame kisuman atum ke bang hem hiti longle chejor, gari chejor pen kelut atum ta do. Lasi lahai atum an sita laso atangka kachelongvek nangji aphan ke netum ke ajat sita law and order ahin ta netum klem nangkokpo lapen klemlo nelitum. Lo kechengsi netum legal notice pothai pen ta alangtum vangvedet ajok sai jokjedet netum OC along ta dam nangkoklo. OC pen det nelitum CEM dak ili Karbi Anglong along kedo CEM sir aphan sita nelitum alo chopidamdetlo. Laso pen sir hitame un-an ke nangrapdunpo pu alamthe mesen pen nangpudunlo. Pen nanglitum nangtum aphan DC pen nang forward dunpo. Hadak nangtum damoi pulo netum DC aphan hitame, dak Diphu DC ma'am aphan hitame alo pajir-etlo. Si non abang ke la-an det pen sitame alanglitum lapusi nangchechak pen nangpi thekthe penap penap dik, case abang ke nangtum dengdet ritha lapu ritha arling hian amonit apot to pu nangpu masi nelitum ta inghong bomlo. Tame non pusitame thang abirta alam ta ave, amatsi Assam asor si ako netum aphan nang contact thusi officer atum alangtum pen Bahumukhi along ase ke, heri atum abangsi netum aphan nangrilo, nangtum Karbi Anglong bikhoi pen ta jongsi do pule putangte netum along line vangnon, documents gute nangpidunnon, amar jikhinit kam kuri aha, heikhinit toka ami paboi lagibo pu alam alanglitum pen nangkipu do, amatsi nelitum ke alanglitum aphansi non abang ke line chekuri dunlo, cho-akha dun nangkoklo. Lapen non inut banghini pen latum aphan cho-akha dun pen kelong ta dolo. Lalo. So, nanglitum la case kepitang so dolo ba? Case mane netum legal notice pothailo, complaint abang pi-iklo. Complaint abang dia la, thana along ta complaint pidamlo, DC ma'am aphan tak tak pidam, DC office along ta damlo, CEM sir aphan abang kerap chohang damlo nelitum. Tangka pen ke alanglitum netum aphan nangchipivek nangji. Alanglitum nahok pen sitame tangka koson ma lake rat aphan kirum nelitum along a-proof ta do-et athe halaso ahut neli methang baki alam ne chinidunde. Voiphit sitame neli methang abangke alanglitum isi advertisement pi ladak. Advertisement pilo je Assam Bahumukhi along job post do. Advertisement pi pen ajoksi neli ta bank vanglo theklongloklo. Contact number pondet amatsi neli phone chokorilo, sir, nanglitum a-bank along private bank along job post dolang ma pulo, o dolang, nangli office vanglo, nelitum interview nangke-en doji pu. Amatsi Dhonsing Timung si nangchethanveklo, nelitum ta vanglo ladak, amatsi jirpi atum pen ta chethanlo to. Private job, private bank lang puvoiphit sitame alangtum si keklem kedam pon mesen puti ili ta to voreng abar si asapsup ke dopo pu aphan matha pensi netum la-an amonit netum dunlo. Dun pen netum aphan interview nang-enlo, interview nang-endet pen amatsi neli pudunlang, netum aphan training ahisap pipi doji ma ave pu ta neli oso arni arju. Amatsi lahai sitame hopta arui pen te nanglitum aphan training piponbomji. Non kecheng pen le LDA pu ta organizer, accountant lapusi mane promotion si nangtum aphan pibompo pu alamlo lapen non amat ke salary abangke netum la-an la-an pu fix ke nangpi thekthe. Voiphit sitame nangtum kedam kevang, kaike kevang laso a-lunch ke nangtum aphan nangkepi doji lapen netum non semi gov akam netum klembomlo pu Himanta a-signature anta alangli Dhonsing Timung nangpaklangdun. Apotsi netum semi gov akam jongsi complete choklo pulote salary ta nangtum aphan full salary nangkepi dopo pu alam athe ateng amatsi netum ta lapusi choklemdunbom, chepaningdingbomlo. Seta salary pu nangkepi ke ave, sitame voiphit seta Durga Puja aphrang nelitum aphan puja bonus pu nangkepi do. Lata sob aphan pilaple, kisuman aphan pi, kisuman aphan pipe. Laso ahut ta office along penang alam chebohong dolo. Tame nangtum kelonglelang atum seta mo aphi longji pu. Ta neli abang mate laso tame nangpi apot ke asap ke netum longdun dolo. Dak netum office along doprong atum abang ke, baki abang ke chinidundetlo. Lasonsi non an tame lapusi ke office abang ke koson koson pen alangtum aphan government pensi seal check lo, seal check aphi ke nelitum tame non abang ke office nangchingputhuji pu seta netum ke dak abang ke klemklelo, netum aphan halaso ahut alangli fixed deposit nangkehang do. Non semi gov damlote lahai nangtum aphan nangke-en an ke netum share fees pen fixed deposit ke nangchebekji pu alam do, lapen a-receipt ta do, share receipt ta do, fixed deposit ta do. Nelitum ke halaso ahut ke pu an ke checharli pa ave ma neli, komat ma kechehang thek latum abang longlo, kechehang thekthe atum aphan ke lapusi rat aphan tangka kejoisi rung alero rek arelo lake non si alam kelonglo. Hadak 3000 above sosi amonit do. Lasi lahai atum aphan ke alanglitum chipivek nangji. Jongsi alangtum pen jongsi kebor nangkebor-i pipon ave, alang chipulo Dhonsing Timung abang pulo neli along ke laso tangka ke Jorhat si neli ke head office si submit dam-etlo pu. Sitame alanglitum haladak pen seta nangchi-ulai nangpo laso tangka ke. Nelitum kipu jasemet ke lalo, nelitum ke tangka chelong nangpo. Lapen ladak abang ke klemdundelo. Chini ateng pulote bang 300 sose bo. Diphu, Manja, Berla to. La inut along adha atum aphan mane anuttin kaprek kaprek jat ekta post along ta hedi, isi bara post ta he. Adha atum aphan 50, adha atum aphan 70, lason 40, lason he, anke lakh upor ta do lason jat. Neli abang ke 50 he. Ke anu si isi bara post tame pu kaprek kaprek lasonsi enbom ya. Tum ke keklem arjirding-olo sitame non pulote ta salary pu abang ke theklongle. Aphrang Durga Puja ahut bonus pu abang mate chethan longlo he. Bonus ephoi ke nangpilo sitame non pulote ta salary pu abang ke theklongle. Kong lapen Dhonsing Timung, nanglitum along tangka ke-en aputhak nanglitum ahin pen pilo puji? Kipuji pu alam thai abang ke lapu henlo. Lahai lapuson apoisa nangchongsip mate nangchohang ta mate nangchorek ta lasonsi dokoklo mati latum abang ke. Lasi keduk mate kelak mate han chojor chot atum aphansi latum ke nangchongthuidet mate la auto chesolai chot atum aphan ta nangchongthuidetlo latum abang. Sitame laso a-bank non bon check lo, bon check puvoiphit sitame laso apoisa netum aphan nangchivek, nangchivoi nai. Te pichoi lon nangchivoi dek thedek. Ahem le dam, ahem ta bon check, alang methang do hai he. Guwahati le do, Guwahati chimatu jo, Diphu vangchit, Diphu ta nangcheklang hai he. Inut bak damlo pote ketheklong te kekatlo lata. Lasi lapuson keklem anchokche Dhonsing Timung ta. Mate Raju Teron sitame. La keduk kelak akhi kechongsip atum ke akai along ke mesak silo. Lapen te latum aphan ke justice pivek nangji, lapen te arrest vek nangji latum. Kudak bang ko-an ma akhi nangchongsip, bang 300 apoisa kerek pon Abangphu atum aphan ke arrest vek nangji lake. Mate justice tame pivek nangji. Lapu-an helo neli lamthe kangton-iklo. Kardom. Tum pu-ik ke lapu henlo, nelitum tangka pidunlo laso a-bank along, Assam Bahumukhi Samabay Samiti Limited along, nelitum aphan salary nangpiji, mo simi gop dam mate salary longji pu amen pensi tangka nangcho-enlo. Lapen share nelitum pidun tanglo, neli abang 60,000 pidunlo. Lasi non labang ke nelitum aphan chelongvek nangpo. Vothatlangso Municipal Board atum pen chepatirpi apor along Arsing Wellness Society atum ta cherap chetudun pensi Paipai niphai 27 arni Vothatlangso Serdihun Aklam along anti drugs aputhak cheroktok amei paman pon. Labangso cheroktok amei kebi pon nangkok athe labangke non ove kimi atum semi raki kirim mate raki kecho atum aphai nangbat bom tanglo. Laso ajok pensi rong rup along semi kanghu kanghi setabi aphai nangbat bom tanglo. Lapen komane bangphu bangphi atum aphan drugs kecho pen kepajok ponji aphan putangte Nagaon Samaguri along Arsing Wellness Society semi ingpu pon tanglo. Komane asopo atum aphan jongsi drugs kecho pen pajokji putangte labangso asai hem along thondam lote drugs kecho pen pajok pon unji puta pachini pon. Lapen labangso ajai mek along pen semi drugs kecho pen kepajok tang atum aphan semi karchu pedo pon. Lapen komane osomar atum jongsi raki kirim mate drugs kecho dole putangte adon arap mate api apo atum semi therak ripin pen semi raikom saikhi arideng kethon namkokji aphan semi Vothatlangso raikom saikhi OC Bipul Kumar Gogoi pen semi pachini pon. Labangso anti drugs aputhak cheroktok amei kepaman pon along aluha man pen Vothatlangso Municipal Board Chairman Chandra Singh Ronghang, Vothatlangso raikom saikhi OC Bipul Kumar Gogoi, Semson Sing Ingti College a Principal Doctor Biswajit Roy, Ranger Dhan Singh Ronghang, osomar api apo atum pen chelok kaprek prek manpeng atum ta chetongdun. Bolthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Lapen jointly itu program organize ponlo, lasi Vothatlangso along lasonsi theklong. Ya, Vothatlangso along kedamtang pen non an non abisong ala kechok kejun kechokche lasonsi theklonglo. Lasi laso ahin pen jointly nelitum Raising Awareness Society latum pen municipal ahin pensi pathik pensi laso program pen dengponlo. Laso abangphu, laso jitu kechobom, kejunbom non aphi-ong bat onglo, non suri isi abat do ladak lasonsi nelitum municipal ahin pen laso information lo, lasi non kedobom ateng pulote aphi-ong bat ong lasonsi theklong, lasi laso kapekomji aphan, lasi non awareness program nelitum kebipon ateng ahin. Komat kepelang ponji aphan kisik pon do ma? Dolo, lasi nelitum la prohahon pen chenglok, dak rong a-society keme kadokave asong chelangpet pen se kelangji adim an kapathai ponji aphan nelitum kachesik do. Along chule ajong alongsi treatment kori, pen treatment kori pen non recovering addict. Ne treatment kori November 4, 2022. Ke non bang ne recovery bang non pusi clean pensi dobomlo. Isi non kevang atum an aphanta choningrilo je, laso substance bostu bang use det nangji. Te mane laso substance use lo pulote itum a-life e unmanageable. Mane life masi manage un-elo lake. Life of danger. Ampara kangting atovar loklo. Neke drugs along life e chepajut kokpoklo. Ante treatment koson ne, bailak pen treatment aphan hem pen treatment nangpilo. Pini an ne clean si dolo. Anchot. Rat atum kedam kevang mate tovar keparji aphan kejom muchotji aphan pura Diphu Municipal Board keparlo pon Diphu Rongsopi tovar along post office lapen bus stand ajunghet along kedo overbridge kimrang ponlo. Bonseta labangso overbridge kelang abang kave ajoksi non labangso overbridge abang keter kesa-ur menthu prang anpinlo. Diphu Rongsopi angkang along kepangthir ponji aphan abangke Diphu Municipal Board atum pensi arpu dolo. Bonseta labangso overbridge along Diphu Municipal Board atum pen kelang pon kepangkre ave ajoksi non labangso overbridge along abangke sa-ur menthu prang anpinlo. Lapu-anchot kalilang labangso overbridge along keden pon ingchin aplang ansi kehenoji si angring dotanglo. Rat atum pen jongsi labangso overbridge along chehelatlo putangte labangso ingchin aplang semi kekluplangji si angring dotanglo. Labang isi phere meme angsonsi thek pon longlo. Lasi Diphu Municipal Board atum pen semi labangso overbridge along kechelangdun lapen kepangthir pon akenangsotlo. Kali pulo tangte mo kevang selang arni abangke isi phere meme ang-ang kachetong nangkok ason ta dokok ra theklo pusi rat atum pen chethan pon rinti. Karbi Anglong Autonomous Council arta ningkan 72 anchok tanglo. Lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council along semi prekjam rat chari atum semi ingni pon longlo. Bonsemi Karbi Anglong angkang along rong rup lapen inglong ari along kedo ahavar pini arni anta kachingthurdun atomon kejapje pin anta dobomlang. Lapuson thakthaksi Nilip MAC constituency keparlopon Koila Maitli pen kilometer 20 susi kahelo Inglong Upper Daigrum Lukhiram Rongphar arong along pini arni anta mesen tovar ave lapen langroi along semi mesen adolong avepin ajok labangso ahavar arat atum kecheleng lapen kechelat aphan pini ansung pon nanglo. Kethom dampo pulo jo, rong asor atum pen arlong, langroi arlong thap ponsi, tovar kaheno. Upper Daigrum Lukhiram Rongphar arat atum pen semi labangso kesung pen nangpajok pon tha pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen semi batai batai choningri ponlo. Bonsemi Upper Daigrum Lukhiram Rongphar arat atum pen kachoningri pon abangke ardi pipon pedet mate pangkrevi asonsi mandetlo. Jilangso pen Kadom Ari Amei Timung, Oklangchor, Langprotom, Richang Ari, Kanari Phangcho Rop, Chojen Longri, Lukhiram Rongphar arong atovar kevak saidelo. Silujan Borpathar Road Division asaikam atum pen semi asai cheklem ponpe pin athe abangke Road Division asaikam atum pen semi tovar kepan lapen tovar kaselok puta avepin khangjang anpinlo. Labangso ahavar arat atum pen semi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphansi labangso atovar lapen dolong nangselam piponji pusi tovar cholangdinglo. Voiphit semi sai jokje pen rat atum kedam kevang kacheleng aphan kesung parpik ajoksi rat atum thurpak pensi kedamtang Paipai niphai 25 lapen Paipai niphai 26 arni rat atum thurpak pensi chek adolong cheselam ponlo lapen ke tovar semi rat atum aphansi chethok ponlo. CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Bokajan MLA Dr. Numal Momin lapen MAC Pobitro Rongpi atum aphan semi labangso atovar ke prapjin pen nangselam pipon vek tha pusi labangso ahavar arat atum pen choningri pon. Dong sitame pini an sitame nelitum aphan akejoi mate avepin lang, athe akesung loksi nelitum laso dilong pen sitame chetong nanglang. Methang rat pen rong pen lapu aningkanvang sitame thurpaksi nelitum chibunailo lapen chiklemlo, pimpo, patangpo lapu chilatbomlo. Sitame ningkan isi along sitame labangso chek adilong kekim sitame ningkan isi sitame nangkedunji aphan avarsai avedetlo, ningkan isi along nelitum batai kethom bak lapu repairing bom si non sitame suli bomlo. Atum ye sitame nelitum klemlang. Atum ye sitame nelitum klemlo mane vak laplo non abangke lat thuthai avelo. Lasi nelitum kachiningri dunji abang lahenlo. Je council akeja atum aphan akenangsot kachiningri abangke alangtum aphanlo mane alangtum nelitum Upper Daigrum arat aphan sitame nanglang nangji lapen nanglang vek nangji. Athe nelitum akesung lake thepik binonglo, labangso dilong pen one sitame nelitum kesung sitame chichang nanglo. Sitame CEM sitame alangli sitame nanglanglo, vanglo, alangli sitame hasu sitame chichak kang, mesen adilong sitame nangklem piponpo pulo. Sita non nge penang apor mate arni sitame damlo, dinglo, sitame pini an sitame alangli sitame nangchichak ateng pen nangpapleng pi thekthelang. Lasi non abangke alangliphan sitame Dr. Tuliram Ronghang sitame kachiningri abangke lahenlo. Alangli non la non barikha chala apor nelitum akesung alangli sitame nangtheklonglo. Lasi non kevangji puso apor ma sitame alangli labangso dilong sitame mesen pen alangli nangkiji aphansi alangliphan sitame chiningri pon. Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.